In sa 'ia anant'e crèsia ddu est un'antru ju, prus masedu, cun su carru totu cuncodrau po nci ponni su santu, e prus addei cincu giòvunus a cuaddu, chene sedda, parint essius de is tempus nuraxesus. Su carru cun su ju funt de tziu Arrafellicu, ma ddus portat su fillu Basilli. Basilli puru portat una bella 'estimenta, no de velludu, ma de arroba fini, cumenti cussas chi si ponint is sennoris e is impiegaus de banca. Su tempus antigu no dd'at connotu cumenti dd'at connotu tziu Sadurru. Issu est giòvunu e mancai apat imparau a pigai su ju cun su carru mellus de dònnia atru, parit chi su velludu a issu no ddi 'exat. Immoi, castiendiddus a totu e duus, mi parit de cumprendi su chi 'oliat nai tziu Arremundu candu iat nau ca donniunu tenit su tempus suu e dònnia tempus tenit sa genti sua. Tziu Arremundu at a tenni finas arrexoni, nau 'eu, ma po Santu Jacu at fatu sempri basca e Basili, strantaxu prus de mes'ora in mesu de s'arruga assoliada, no aguantat e a s'acabada si ndi 'ogat sa giacheta e s'arremangat sa camisa bianca. Anant'e crèsia s'est pinnigau unu bellu pagu 'e genti, totu òminis, chi funt abetendi a bessiri su santu. Oh Basì! Parit ch'est cumentzendi a fai basca, e ita naras? Si ddi fait unu. E a bosatrus giai si 'enit beni a abarrai a giacheta, ca seis in s'umbra, ma a mei innoi mi 'enit a marolla a mi nde dd'ogai, arrespundit Basili. Mi parit ca tziu Sadurru sa basca dd'aguantat prus de tui, aciungit un'antru befianu, cun totu ca portat cussa bestimenta grussa de velludu. Tziu Sadurru fut inguni, citiu, ascurtendi cussus sciollòrius, chena de ndi fai contu, e totu a una 'orta si ddi fait, Tocai, piciocus, asseliaisia, ca est bessendi su santu.